birthday and shower abundant blessing upon her and have many more birthdays in the years to come. Also, Lord, ubayin ang alang preparasyon ng pagkain sa aming kabataan na aming ginatipunan sa mga gapi sa iya ika 82 birthday. So, tagi sa naman yung alamat para pag-iit makasigayon makapreparasyon ng aming ginatipunan sa ilang and happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Isa pa, happy birthday to you! Oh, liwat. Okay. Hindi nga nun, liwat. Liwat ka na, Lord, liwat. Ready, sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bless ka no, Tatay. Ala na kiss. Kiss na, kiss. Isa na pala. Isa na. Uy, ay, kiss. Okay.